Genóg drinke dan. Mót kinne, hè? Dus, jao. Wie hèt geer op Snapchat? Sheriff. Sheriff? Jao, veer vange aan. Genóg drinke dan. Wat bleef? Laot ich kieze, angers kóm ich op de camera doon. Doe ins. Zes pils en twee Schwäbler. Maak effe gebroek van zien VIP. Wat ein kutplaat! Heb je er een beetje zin in of is het... Nee, maar het is gewoon... Het ene moment weer gewoon een cappuccino aan het slurpen met de dingetjes. Het andere moment sta je hier in Valkeberg. Ik bedoel, het gaat gewoon helemaal nergens over. Genóg drinke dan. Ein, twee, drie, veer. Pak me daarvan. Genóg drinke dan. Ich weit neet of ich hie veur gemaak bön. Wieso neet? Jao. Al die vrolikheid.